Arhu miqdaq zaqdaq dawqdae gha-aer ngae tiqjawr, uqshawq paerdoer lar ngae uqmaf mqbyan mr-aq durnya laer ghawqshar shar ghae lawr car jeq lawq. Aqjeq mirnae nar yawqha gaq-eu tsawrhaq naeq-aer dawq ja ja ja-aer yajawr-eu khoer-aq, mqjir mqbif byaq-awr ngar mir-aq, yaciv yapoer doer dawq byalar mawrmawr aqgeu mawr laer siqnya nmr khanqlanr nae tsuif caev-awr nae tsuif saef-awr nae-euq daema ghawqcaer nae caf nyiq-awr nae aqbawr tsawrmawq kur nae bidzaq bar nya laer aqgeu mae laf ngeur mae-aq tsawrjaq mae-aq. Khoer aqjeq mirnae tawr-aer nga-aer taf nar yawqha gaq-eu yawqha mawf-eu tsawrhaq nae yajawr-eu mir-aer mqjir mqbif byaqlar mawf nga dawq ja ja. Teumirnae nawr nawq-euq Miqyaer-anr gaq-awr nawq-euq Miqyaer-anr maeqnan cantae mawf nar, heulof-aer nuikhanr bi-anr sher laer mawf le. Nawr-iq bi nya laer aqjeq ja saef jeq aqjeq tor saef jeq jeq nar heujeq daq-eu heujeq daq-eu laer aer-eu khoer arlawq-iq. Nar iqnan aqduimaf noeqtmq-eu nar arsiq-anr noeqtmq. Arlawq, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq mae-aer nawmaf mrdzaq khawf dawr-eu tsawrhaq mae-aer, mrdzaq khawf dawr-eu aqgeu-aq maqkaq, yadzaq yadawr gar noeqtmq-a. Teumirnae yadzaq yadawr gar noeqtmq-eu khoer-aq, yadzaq yadawr artiv-anr maqkeuv lerni arlaq daef-eu jeq yabi jav ma. Jarlif lafkhoer-aq nawr-eu civ taer saef nar-eu civ yayaeq, uqmya saef nar uqmya yayaeq mae laer boftaq lawr-iq. Guiqlanq dawqkawq maeq-eu jawrnan tiqpov maeq-awr nae tiqzir nan dzaqjir-eu khoerlof maqngeur lawr-iq. Arduq tiqnui ka-awr nae hawq maeqlof-aer jeq caer tiqnui ka-awr hawq maeqlof larni maqngeur. Tiqnui ka gar geurni siqle-eu khoer-aq Miqyaer aqdui-anr binaeq lof-eu baqda mirnae. Teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu khoer tsawrhaqzaq tiqzir lafkhoer arsiq siqle aer ma. Iqlaqmir sanqbof lafkhoer lawr mar jawr arbawr tiqbawr huiqlar arsiq siqle nyani-aq, muiq-eu mirtsaq-anr daef-ir-eu taf aqyawf loq-eu dzarkuir khoer yadzaq daef-eu mirnae jawrlav yawkov ngae ghaq arpaq maqnyoeq-ir ni arsiq dovle-eu mae. Aqdir aqmar nar jaceuq sanqbof yawhuiq tiq yawnyir tiq-anr nae maeqhu paw smr keuvle gui-ir nar ngeur dzaeq par maqdzaeq lar. Aqjox ghae nae arsiq siqle nya nga. Khoermirnae iqnan aqduimaf Kalizaq-eu daefzir lafkhoer jir ni Miqyaer-euq lafkhoer arsiq siqle nya-aer khoer-aq Yeqsur aqgaf-eu shirni-anr daeqjaeq-awr nae maeqnaeq taq-euq mae. Aqyawf marmarni ghae aqgaf shirni pyeuf-awr nawmaf arpyaq deuq mae, arpyaq deuq arbawr-anr maqtsoeq nar aqyawf arsiq maqsiq le nya laer baqda mirnae, iqnan gar garkawv heudeuq-anr duqduq cir cirni-eu tiq ghov shaw nya paq-aer ja sawr mawf-eu-aq, Maqtae sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 3-anr nae 9-awr nae yawnyir 18-aer nae 23-euq lafkhoer, Yeqsur nae yawjeq majeq dawq-awr nae siqyoeq saeq-eu garkawv heu, siqyoeq of le mirtsaq oeq jeq-eu garkawv-anr yawr nae aqyuif deuq-anr nae ja sawr naeq mawf mir-a. Siqyoeq saeq-eu ghaq siqyoeq saeq-ir laer aer khoer-aq, siqyoeq saeq-eu siqyoeq tiqpav na deuq yawbae nuiv nga aernar, garma gardzer ga-ir maqjeq. Garma gardzer ga-ir-euq baqda mirnae, arjir oekaq-awr nae aqyawf-euq siqyoeq khoer arjir nae tov maqjeq. Aerkhawf iqnan lavkawr heu bof-eu lafkhoer nar, arjir nar-aq bae tov lar-ir. Mr-euq naeq-eu saqdaq-eu danzar bi geuf nga jeq. Aerkhawf arjir kharmawr le-eu saqdaq nga laer taq-aer lawq. Heulof maqngeur nga. Aerkhawf arjir teumar-aq naeq-eu saqdaq-eu danzar oe-awr nae ngeur dzaq-eu. Teumirnae yawnyir 19-eu lafkhoer dawqtsuif puirtaq-eu aqjeq laer aer nga aernar, siqyoeq saeq-eu ghaq aqjeq aer nga nar, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-awr nae yagaq-eu tsawrhaq deuq narhaq ngae maqghov shaw nya-eu mirnae naeq-eu saqdaq oe nae ghovdzaeq gar-eu mae laer 19 lafkhoer dawqtsuif marjawv ni puirtaq. Teu-eu baqda mirnae iqnan lafkhoer-aq, siqyoeq heudeuq-aq aqgar mqjav keuv-aq gar, heudeuq-aq gar mqjawr paq laer noeq ma. Aqjeq mirnae nar, siqyoeq teudeuq-aq garma gardzer ga-ir-awr nae maqdaef larni arjir nae ghovdzaq-eu baqda mirnae, uqduq tanqnymr lafkhoer lar-eu tsawrhaq deuq maqngeur, Aqda Miqyaer dawq maeq gar maqjan-eu deuq ma. Arlawq, nuima ganr-eu baqda mirnae. Teumirnae garma gardzer ga-ir-eu siqyoeq ma yawkhav maqpar ja-a lawr. Dzaq-ir mirpov jawr-aq, nyiq nui tiq nui-anr irkeuv ghae nar, mirtsaq baqgar khaqlo lo yar ga-ir-euq siqyoeq-anr par-aer keuv lawr. Siqyoeq byav ngae aer tiqbyan aqduimaf aer keuvle taf nar, siqyoeq saeq-eu laer nar, mirtsaq-euq garma-euq yar-euq lanrlanr cae, yar lanrlanr cae garma danrpav-eu deuq nar beu, siqyoeq saeq ngae garma-awq byav byav-aer ur-aer siqyoeq saeq-ir ngar nae lawr-iq, arhuba nar byav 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 jawr saeq. Nar, byav ngae tiqjawr siqyoeq tiqsiq-eu nav nar, khaqlo baqgar ga-ir ngaq jeq. Khaqlo baqgar ga-ir-euq taf nar, yawkawr kawrma-anr daeflar ngaq jeq. Aqjeq mirnae yawkawr daeflar nga aernar, khaqlo baqgar mirtsaq-eu civ taer jav-euq mirnae, uqyaer yaerle ngae jir yawkawr-aer khaqlo khoertav yaerdav taq-euq khoer ircuf maqguiq-ir ni yawkawr dawqdawq-anr jav mirnae yawkawr ma-aq laer-awr, uqtsar tsar lar ngae yawkawr ma-aer guiq-ir-awr cawqpar nae yawkawr ma daeflar ni. Daeflar-euq taf nar aerkhawf daeflar-eu ngaq nar, shirtanq khoer maqka-ir nya nga khaqlo lo daq daq taq-euq baqda mirnae. Teu baqda mirnae heulof ghae deuq-aq aqgeu deuq-anr aer keuv nga laer aer-eu taf nar, heugar yawnyir 21-awr nae, 20 nae 21 lafkhoer dawqtsuif puirtaq-eu nar, Yeqsur lafkhoer guiqlanq dawqkawq yagaq ngae tiqpov taef-aer japyuq ni hageuf nga jeq. Aerkhawf japyuq ni hageuf nga laer-aq, Yeqsur maeqnan tiq ghaq cantae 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 nar, shaq-eu zanq-eu yawmyaq jeq-anr yadaq ngae maqkamq tser mir-aer tiqpov taef-aer jaqtawf ni byaerdzae nga. Jaqtawf ni japyuq ni byaerdzae. Nar heulof ghae siqyoeq-eu lafkhoer aqdui hawle ngae tiqjawr, iqnan aqdui-euq uqduq tanqnymr-euq lafkhoer, Kalizaq heulof ghae-eu guiqlanq sharlar-eu tsawrhaq uqduq tanqnymr lafkhoer janr-euq nar, nawq-euq siqyoeq ka-ir-euq huiqlar nae gorler nae siqle aer-eu teu maqpyeuf ler nya. Aqjeq mirnae nga aernar, yawkawr ma-aer tiqkhaeq tiqjav taef-aer laqkhaq caer jeq pyeuf ngar laer aqcawq Kalizaq pyeuflar-euq or arbui bir nga, maeqtsoeq bir nga, heujeq bir nga, heujeq bir nga, heujeq yadzaq, heujeq yadzaq nga laer yawkawr ma-aer tiqjeq jeq nar-awr nae caw tae urlaf-euq maqsiq. Aerkhawf tiqpov tiq yaq keuvle ngae-aq, or, heujeq yataf, heujeq yadov, heujeq yajanr, saqlaq yacu, heujeq yajanr jeq maqngeur nar, miqyaq nae guiqlanq taq sharler-aer nga lawr maqngeur nar, yaqmiqyaq-anr guiqlanq taq sharler-aer nga lawr maqngeur nar, guiqlanq shar nar aqcawq nawq-anr jeq paq-aer jir nar yawdoer tiqjeq navkaq-euq le garkawv ja-eu khoerlof ghae yagaq-eu taf nar, tiqpov nae taflae byaerdzae-awr nae, aqyawf nae uqshoe laqkhaq tiq caer nae hageuf-eu khoer-aq, gardanr mqpar tsoeq-aer bif-ir nae byaerdzae-aer caev. Teu baqda mirnae, heu jir ni uqduq tanqnymr-eu lafkhoer nae teunav nav-aer Kalizaq huiqlar-euq pyeuflar-euq tsawrhaq laer jir maqaer nya. Ircuf-euq maqshawr. Lawr yaq cawq aqjeq-aer tiqjeq maqjanr, jawqdaq mqdaq. Aerkhawf muiqlar jeq jav nar janr, muiqlar jeq maqjav nar caw laer ma laer noeqtaq nae jawr taef. Haeq tov ghae nga jeq mirnae nar duqcir maqka naq-ir mya. Arsiq siq gar taqpar-aer keuv-aq lawr, saqlanq jeq-aer maqkaq mae, shir-eu mae. Teu nar siqyoeq nyiq nuiq tiq nuiq mirtsaq paq gar gaq-ir-aq teulof ghae siqyoeq nga laer dawqtsuif puir taq. Zaqir nymr pov jawr-aq aqduimaf smq nuiq tiq nuiq-anr khawvlar ghae tiqjawr-aq, aqgeu manr cae ga-ir maqjeq laer. Aqgeu manr cae ga-ir-euq siqyoeq heu-aq aqjox ghae gar aer-eu nga laer aer-eu taf nar, yawnyir 22-eu lafkhoer dawqtsuif laer puir taq. Aqgeu manr cae ga-ir-euq siqyoeq aqjox-aer nga aernar, shiqshaq jir paw khanqlanr-eu, khanqlanr-eu hawr-eu pyurshuir myawqganq-anr bae maerjuir juir-eu pawdzer, mirtsaqzaq-euq daefjeq daefkawv pawdzer, caer gha-eu baqda mirnae guiqlanq saflar paw arsiq maqsiq nya-eu gar aer nga. Heughaq Kalizaq mae lor nar Kalizaq ma. Kali-euq zaq gar nae aerkhawf guiqlanq saflar paw laejae-eu nuima maqanr. Daefjeq daefkawv-anr aqyawf gharduq taef-aer sharnoeq-eu tsawrhaq. Teumirnae Kalizaq pyeuflar nga laer-aq, nuikhaq maqanr, nuitsaev maqdzae nya-eu, yawqnan navluf aqjeq yadzaq yadawr-eu garkawv-anr taef-aer, pyurshuir garkawv-anr taef-aer ja ja-aer laejae-eu, guiqlanq saflar paw paw keuvle taf nar, saqlaq uqduq tanqnymr jeq jeq janr-aer nar, dawqghof dov mawf-eu, daeq mawf-eu, yawdoer doer mir-aer shaq-eu beu laer jeq-aer dawqghof taef dov mawf. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-euq dawqpaeq taqduq khoer-aq, pyurshuir-anr dawqpaeq taef-aer taq-a. Yawdaef daefdzaq gharduq laer dawqpaeq taq. Miqyaer mirkhanq gharduq maqlaejae-eu baqda. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 23-anr, ngar nawmaf-anr maqjawv ni aer-eu ma. Smrmuiq smrbaw baw-eu deuq mqtav mirkhanq-anr le-aq, shaqdui dui mae. Yeqsur tov-aer nae shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae shaqdui dui nga nar, aqyawf uqduq-anr noeq-eu lafkhoer Kalizaq-iq geufmawf dov-ir ma lor nar, dov-ir maqdov-ir-a heudeuq-aq, jawr taq-awr nae ngaeq-aer keuv-ar nar maqsiq nya-awq, aqjeq hawq ngaeq mawf. Uqduq tanqnymr hawq dav-ir nae ja mawf. Arlawq, aerkhawf uqduq-ir taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq saflar lafkhoer paw ghaq maqkaq-eu aqjeq mirnae la laer aer-eu taf nar, yawdaef daef-eu khoer Miqyaer-euq dawqmaeq dawqtsov-anr dawqpaeq maqtaq ni, mirkhanq khoertav byawq gha caer gha-eu jeq-anr taef dawqpaeq taq. Teu-eu baqda mirnae, 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer taef nar, aqjeq mirnae nar, pyur-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq yawhaiq dawqtawvluf-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, pyur-anr kharjav-eu irkhanq-anr janr-eu khanqlanr-eu baqda mirnae, yawmanr kaq gar nae kaq-ir-awr shaqshaq-aer jawrluf mae. Aqyuif deuq Kalizaq-euq shiqshaq jir-eu paw nuima taef-aer huiq-eu Kalizaq teudeuq nga aernar, pyur gha lar-eu taf nar, ghanrsanrkhof banq ler-eu jeq-awr maqbanq ler-eu jeq irdaq nar maqtser paq nga. Aqjeq mirnae nar, aqyawf daefzir-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawtsaq-eu dawrjeq-anr dawqpaeq nya nar maqtaq ni Kalizaq geuflar-euq nga laer-aq, mirkhanq-eu daefjeq daefkawv nae bi uvlanr. Teumirnae aqdui aqnyir deuq-awr Jarlif lafkhoer Tirmorseq sanqbof lafkhoer heulof-aer gui-eu taf nar, marmar ni mawrlar mae. Kalizaq taqmaqda deuq-anr taqpar-aer, aqduimaf Miqyaer gar mr zaq pyeuf-eu saqlaq deuq-eu yawsanr jir lafkhoer jir garkawv heudeuq pyeuflar gar yamawr-eu mae. Aerkhawf, heulof-aer pyeuflar-euq ghaq Kalizaq-euq yawlaeq nga laer jir ngar aer-eu maqngeur. Tiqpav na deuq-aq, pyurshuir myawqganq garkawv-anr taef-aer ardzaer ja-eu baqda mirnae, miqzaq deuq byaer yaf-awr aqcawq mirkhanq-anr ga ja mr laer ghofle nar, miqzaq khawf canjov shaw pyur-aq bir ghofle nga, nymrjir khawf yawbya shar pyeuf-ir khawf yamawr. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqdui yawdaef daef-eu dawqpaeq taq-eu jeq khoer, pyurshuir-anr taef-aer dawqpaeq taq nar, maqsiq nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Teu baqda mirnae iqnan nawr pyur-anr pov-awr pyur laejae-awr nae pyur-anr gaq-eu nar, yawlof tiqjawr-ir maqbaw-ar jeq. Lanma-euq lafkhoer dawrbyanq taq iqmalavshav lawrgawv lof-aer jerluf-eu baqda mirnae aqgeu jeq dawq ur khawf maqbyan lar nya nga. Aqjeq ngar kawv maer luf caf paw yawlof maqbaw-eu tsawrhaq baqda. Teu baqda mirnae iqnan aqdui-euq uqduq-euq tanqnymr lafkhoer aqgan gan yar-anr ga-ir taq-euq heulof ghae-eu siqyoeq taef-aer jawr myaq law nar, ka-ir-awr nae ghovlar nae siqle-eu nar-aq taqpar noeq mawr. Aqyawf gharduq sharnoeq taef-a. Tiqjeq noeqtmq khar maqpar ya. Aqyawf gharduq khoer aqjeq yadzaq yadawr-eu, aqyawf gharduq khoer aqjeq janr paq nga, aqjeq lawtmq paq nga laer sharnoeq-eu gar-aq, nawq uqduq tanqnymr aqjeq loq nga laer maqshar noeq. Aqgan ganr yar gaq-ir taq-euq khoer-aq, mirkhanq khoertav byawq gha caer gha-eu jeq nae uvtaeq taq-euq mirnae, nawqliq tiq mawr sar tiq mawr zeur par-awr, tiqgar sar tiqgar arlaf daef-eu aqjeq janr paq nga laer haw-eu maqngeur-aq, uqduq tanqnymr-anr aqjeq loq nga laer maqhaw taq. Aqyawf-euq gharduq taef sharnoeq-eu baqda mirnae, teu-aq aqgan ganr yar gaq-ir-eu siqyoeq. Arsaq saqlar gar siqyoeq oeq nuijeq nui nga aernar, mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir-eu siqyoeq. Mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir-eu siqyoeq lawnmr-aq, mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir-euq mirnae aqyawf daeftur lar-awr gor-awr nae siqle-eu khoer arsiq 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr siqle mae laer Jarlif lafkhoer pov daef. Teumirnae uqduq tanqnymr aqgeu yawr maqkaq siqyoeq heulof ghae-eu siqyoeq pyeuf-eu maqngeur nar, Miqyaer dawqkawq narhaq-awr nae daefcaw-eu heulof ghae deuq-aq, uqduq tanqnymr tsawrhaq ngaeq-aer janrmya nar uqduq tanqnymr ngaeq-aer huiqlar mae. Aqmeq. Iqnan heu gar jawr-eu deuq-aq, garma gardzer gaq-ir-euq maqngeur nar, mirtsaq baq gar gaq-ir-euq siqyoeq maqngeur nar, aqgan ganr yar gaq-ir-euq siqyoeq maqpyeuf ni, mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir-euq siqyoeq bipyeuf mawf mir-a. Aqmeq ma lor. Teumirnae mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir-euq siqyoeq khoer-aq, iqnan aqdui Kali-euq zaqdeuq Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu deuq-anr bae aer-eu ghae mae. 100 bymr siqle-euq tsawrhaq teudeuq-aq, 10 bymr tiq bymr daq gar taef aer-eu maqngeur. 100 bymr siqle-eu deuq-aq, 60 bymr siqle-euq nyirni 10 bymr tiq bymr daq gar taef aer keuv-eu maqngeur nga. 30 bymr siqle-euq khoer nyirni 10 bymr tiq bymr daq gar taef aer keuv-eu maqngeur nga. Khoernav maqtser damq nya-eu deuq-anr aer ghae. Arlawq, aqgeu deuq-anr nae siqlar-eu nga laer aer-eu taf nar, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 37-eu lafkhoer Baqnaqbar laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu mirtsaq khoer anqdzaq-awr nae, ghaqkhaer-euq zir-anr Miqyaer-euq gar-anr myavni dawqtawvluf cuf laer tafler, 10 bymr tiq bymr taf, 100 bymr siqle-eu tsawrhaq. Aerkhawf ngar nawmaf-anr teulof jan-ir nae aer maqngeur de. Teu-aq yawqha yawqha-euq nuijan, yawqha yawqha nuijan. Teubaqda mirnae aqyawfmaf 100 bymr siqle-euq tsawrhaq taf Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqnymr-anr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr mirtsaq jav-eu Baqnaqbar laer kur-eu teughaq anqdzae-awr nae zaqlanr deuq-eu maeqshi damq ler mae laer. Aqnyir deuq-anr iqnan aqduimaf parnav saqlaq-anr uqduq tanqnymr-euq lafkhoer huiqlar manrlar mawf-eu nuima anr nar, 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr heulof-aer siqle-eu Kalizaq deuq yabi pyeuf. Heulof-aer Kalizaq deuq nar, noeqtmq duq jav-eu, noeqtmq khar za-eu, ghoe manr tsanr-eu, yawqha uqduq tanqnymr lafkhoer aqjeq jur nga, aqjeq janr paq nga, aqjeq cawba naeq paq nga laer maqtsaevler ni, yawqha-euq saqlaq gharduq guiqlanq shar caw-eu Kalizaq deuq. Dawq maqdov-a, dawq maqmyaq, myaqmyaq ni kur-eu. Teubaqda mirnae iqnan aqdui-euq Kalizaq daefzir-euq lafkhoer uqduq tanqnymr lafkhoer Kali-anr nae gorlar nae siqle-eu aertaq, siqyoeq Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae arsiq siqle-euq tsawrhaq heulof ghae-eu myaqmyaq jawr taf nar, uqduq tanqnymr taq yama paftawf-awr nae gheu khawf maqgheu khawf nya-a. Aqmeq ma laq? Taqhuiq lar de, taqmanr lar de laer daeq daeq-aer jawr khawf huiqlar manrlar duidui mae. Aqjeq mirnae-aq, aqyawf nar ircuf lawrbaq gawqtawq dawqpae daef-eu arbawr lof-aer jawrlav yawlanr maqkuv ni arsiq dovle-eu arpaf nyir jawq ni jav-eu arbawr dur-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq uqshawq nan-anr maqtsaevler ni guisawr guisawr-aer, ngamaf-euq uqduq tanqnymr-anr ngamaf-euq saqlaq maqjawr maqghae nya, ngamaf uqduq tanqnymr-anr ngamaf-euq saqlaq maqmaeq-aer maqghae nya, ngamaf uqduq tanqnymr-anr ngamaf-euq saqlaq maqjawr-ir byov-ir nar, ngamaf-anr dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nga laer aqyawf khanqlanr-eu baqda mirnae, Miqyaer gharduq damq deuq deuq. Yeqsur Kali daefluf ngae, Yeqsur Kali nae cawba-awr naeq taedov-eu mae-aer, Maqlir Maqgaqdaqlar Maqlir jawr mya ghaq, Yeqsur-euq maeqnan caw tae caw tae-aer, yawqha-euq nymrdanq myawqganq yur yur-aer hawq mr jarsaq ghae ghae-aer Yeqsur-euq tiqzir gar mr naeq. Khoer Yeqsur-euq dawqkawq narhaq-awr nae arsiq siqle-eu deuq. Iqnan aqduimaf parnav saqlaq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-eu irni, aqgan gan yar gaq-ir-euq siqyoeq lof-aer mirkhanq-eu daefjeq daefkawv-awr tae sharnoeq-awr yawqha-euq gharduq aqgeu jeq muiqlar aqjeq lavmuiq paq-aer ghae nga laer tae ghae-eu deuq tae jawr lawq nar, uqduq tanqnymr muiqlar-aer-aq tser bymr mae ni. Guiqlanq arnavni shar saef le-awq dui mae ni. Nawr arnavni maeqsaef le-awq dui mae ni. Iqnan garlar-eu tsawrhaq arnavni ghae-eu saqlaq lar nae maeqlar khawf, maeq-eu dawqmaeq dawqtsov-anr jan-awr nae nawmaf maqmr caw-ir nar tiq ghaq-iq maqmaeq. Yeqsur Kali iqnan gar tiqpov par oe-awr nae, parnav saqlaq-anr kaq-anr tiqpov par maeq le khawf, aqyawf maeq-eu dawq-anr nawr jan-awr nae maqmr caw nar, gardanr maqtsoeq-a. Garma gardzer gaq-ir-euq siqyoeq laer dur-eu. Teu baqda mirnae aqyuif nyir deuq-eu iqnan mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-eu siqyoeq lof-aer pyeuf-awr nae, nawq-ha uqduq tanqnymr lafkhoer loq-eu jeq pyeuf-aer iqnan janr. Nawr mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-eu siqyoeq pyeuf-awr nae, khoer-eu lof-aer ghae-eu law nar, Gaqlaqtir sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer nawmaf mrcaw taef-a. Miqyaer dawqkawq dzawluf-eu tsawrhaq yawqha-anr jamaeq-eu deuq-anr muiq-eu jeq dawqtawvluf bifnaeq paq-aer tsaq mae laer. Taq-iq dawq-awr nae aernaeq lawnmr-aq, ส่วนผู้ที่รับคำสอน จงแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้แก่ผู้สอนตนเถิด laer. Dawqmaeq maeq gar narhaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq-anr yawmuiq jeq dawqtawvluf bifnaeq-eu tsaq mae laer. Nawmaf mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-eu siqyoeq laer pyeuf law nar, nawmaf uqduq tanqnymr daeflaw nya-awr, nawmaf khawf saqlaq khawf daeflaw nya-awr, nawmaf-euq gharduq zaqyoeq darma zaerni, nawmaf uqduq tanqnymr maeqhu paw le nya taef-a. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bi guiqlanq guiqlanq.